Chotbatbae ge·sa tourist spot dongachim, ino da·o napna am·engachim anga. Da·o sepangengjok ia dakpile view ga·sua mo ripengrang. Na·simangba niatbo view dakpile ga·sua dakpile mo. Hello, good morning. Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alde Mawkyrwat-angenga mo ripengrang. Na·simang angkoba nikgijan rutengaha. Bilongen na·simang sikbra. Da·alde Mawkyrwat ride-angenga. Na·simang nirongaibo mo. Na·simangna simbra maiko agangen. Actually, angaba mo an·tangtangni kamrangni gimin bilongen busy ong·emna vlog-ona re·bana man·ja, daily active ong·na man·jaenga. Na·simangba ma·sichakaibo mo. Iande da·alde ian Mawkyrwat-angenga. Na·simangna ian joljol mesokaenga ramarangko. Ian Upper Shillong. Iano diamaba donga, cha bijak baganrangba donga, igita maiba ia angenga, Shillong Peak, da·o anga ia point tiktako. Ichide uan ia ramakode Shillong i·angenga, Shillongchi. Iade Shillong Peak i·angenga, igita uan ian main road, Mawkyrwat i·angenga. Na·simang joljol niangaibo mo. Na·simangna ian joljol anga mesokatengen mo, ripengrang. Ian da·o bi·chatengaha biaponi mo. Ian da·o joljol i·angenok. Na·simangna ian banoba biaprangko anga mesokaenggen. Na·simang nirongaibo. Sal ding·emna weather-rangde bilongen ga·suenga da·alde. Ian mingsa na·simangko dake mitelatna kusi ong·beenga. Na·simangni dakchakachi, na·simangni angna ka·saachi angni channel monetize ong·na man·aha. Ianan mairongpi na·simangko mitela. Na·simang angna dakpile ka·saaha. Aroba mikkangchiba angna daken ka·saangkubo. Na·simangni dakchakaniko nakbeenga. Maina an·ching mandesan ong·e ka·sagrike janggi tangna mo ripengrang. Da·o angni channel monetize ong·na man·aha. Ianan bilongen na·simangko mitela. Da·o ian Upper Shillong sokbaenga, ripengrang mo, Upper Shillong sokba. Ian saksan i·angenga, da·alde solo ride. Baksa team-na anga bachiba na·simangna aro biap ga·sugiparangko visit ka·e mesokaenggen. Da·alde ian Mawkyrwat-on suaidok. Mawkyrwat-on sue knalo na·simangna biap ga·sugiparangko mesokaenggen. दोस्तों, अभी हम निकल गया। अभी मकरोट के लिए जा रहे हैं हम, solo ride. हम लोग का प्यार के वजह से मेरा चैनल अभी मोनेटाइज हो पाया। Da·o ian Upper Shillong sokba. Ian Indian Air Force. Ripengrang, da·o mi cha·na neng·takaha, ian Tyrsad mo, ripengrang. Da·o mi cha·na seng·enga. Ian cha·e ringe ong·kataha mo. Ian Tyrsado, da·o anga cha·e ringe breakfast ka·e, alamala nasta ka·e ong·kataha mo, ripengrang. Ian Tyrsad, ianon anga mi cha·e ong·kataha. Ian Tyrsad, da·o ian i·chakataenok, cha·manaha, ringmanaha. Damrangde bang·e ra·ja mo, ripengrang, da·o ong·kataenok anga. Ripengrang, ian cha·e ringe ong·kataenga da·o. Ian Tyrsado anga cha·ani cha·aha. Ian da·o i·chakataengjok. Mawkyrwatonade walinaba dongakon. Dakpilede walijawa. Da·o ian iang ong·kataengaha. Weather-rang bilongen ga·suenga da·alde sal ding·emna. Angade mikka wa·tileachim ia biaprangode, da·alde mikkarang wa·jaemna bilongen weather ga·suenga. Ian saksan dangdang ong·e mande an·ching kaia solo ride i·angenga. Ian Tyrsad batbae ge·sa tourist spot dongachim, ino da·o napna am·engachim anga. Da·o ian no entry ong·emna napna man·jaha mo. Tourist spot ino ge·sa dongachim. Ia kosakchi doangna dongachim, indiba da·alen went chongim napangna man·jaha. Ian cha·e ringe ong·katbaaha, anga tersatao badibaaha. Ian bilongen sal dengim ga·suenga, da·alde an·senga dakpile. Da·o anga Mokratona iangenga, Mokratona walide walijawakon. Ia rama gitan iangengachim, indiba no entry da·alde. Na·simangna anga mesokatna ine chanchiachim, indiba manakenmo hino view point dongachim kosakchi. Indiba basakobarang visit ka·e mesoken angamo. Next time-o visit ka·e mesoken na·simangna. Biaprangde bilongen an·sengachim iano. Basakobarang na·simangna visit ka·e mesokaigenmo. Next time-o mesokaigenok. Da·alde no entry ong·eming man·jaha, ripengrangmo. Ian anga da·alde scooty-o iangenga. Scooty-o saksan iangenga. Ian dakpile weather-rang ga·sueming da·alde an·seng mancha da·nang. Ripengrang, ian biap an·senggiparangna sokbaaha. Bilongen biap an·senga, nigamtoa. Mokrat sepangenga da·o mo ripengrang. Da·o Mokratnade bang·en chiljaha. Da·o sepangengjok, ia dakpile view ga·sua mo ripengrang. Na·simangba niatbo, view dakpile ga·sua dakpile mo. A·brirang dakpile an·sengri daka. Sal denge da·alde bilongen an·senga dakpile weather-rang. Niatbo mo. An·seng manchara dakpile. Ripengrang, ian da·o Mokrat sokbaengaha. Ian Mokrat sokbagitanjok mo, ripengrang. Ian da·o dikdiksani ja·manon Mokrat sokbaenganjok. Na·simang nie dongaibo. Da·o minik 10-rangba nangjawaha Mokrat sokna. Ian Mokrat sokbaengjok. Mokrat sokbaengjok. He, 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 Mokrat. He, he, Mokrat sokbaaha. Sokbaengaha Mokrat. Finally, room-ona sokbaaha. Ian da·alde chuainok mo. Finally, room-ona sokbaaha. Ian da·o mangmang room entry ka·jok. Da·alde ianon chuainok. Ian room bed ge·gni donga mo ripengrang. Da·alde ianon chuani ong·ainok. Room-rangde namaia, tip top. Ripengrang, na·simangni ian vlog-ko bon·e nianina mitela. Da·alni vlog-kode ianon dontonganiko dakainok, knalo na·simangna gital biaprangchi re·ange gital biaprango na·simangna visit ka·e mesokanggen. Da·alni vlog-kode ianon bon·ataniko dakainok. Mitela na·simangni vlog-ko bon·e nianina. Da·alnade ian bye bye mo. Next video an·ching golpoaniko dakaigenok mo.